help me pick this money. Azaman, how far now? I dey, I dey, I dey, I dey. Abeg, if you help me pick Philippines currency. One of my clients, my mama from there, he wan run something for me now. Paste your Aza, ma, I've sent am to am. Hey, shut down. Azaman, wait, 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 I'll call you back. Bani, how far? How far, Bani? Bani, how far now? I dey call you now. Bani, na you I dey call now. How far now? We dey quarrel. Come now. How e be now? No be say problem dey now. See as you dey act like Ngbeke. Jesus! Upon say you na full package. Jesus! Legit. I dey like wetin I dey see like this. Are you whining yourself? But wait first, like, why you fit insult me? Normally, you suppose know say person wey you like go more insult am na. I dey like wetin I dey see, the full package, get back, get front. Na me, my mama teach me where to dey see all those kind things. Say you grab. No let them So how e go be na more package? Okay, na me dey like dey straightforward, sha. I no just wan dey, but sha, na 70K me go collect for the night. So nothing less than that. Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? 70K. Shey na 1 month you wan do with me? How far, Bani? Oya, drop discount now. That no be pepper you dey buy, so I'm Jesus! Jesus! 70K. Anyhow, anyhow, me I accept o, based on say you na legit girl. Like this now, if you dey ride on me, I go just dey shout Oluwa how far. I don agree legit. Wetin we talk so. But the thing be say, you gats wait. After we don do finish, you gats wait. Make my client pay. Make my maga pay. And if my maga pay like this, I go add on top wetin we don agree. So if you agree like this now, we go dey go like this, like this. Omo, guy, you see that way you dey talk, me, I no go fit do am. I no go fit do am because what if she no pay? Like, what if your maga no pay? My maga no dey dull. Abeg, just forget am. You go Bani, how far? Nah. God have mercy upon us. But my maga na from Philippines o. I swear.